Oke Mas Bro, halo, salam jumpa kembali Mas Bro bersama Sarko GF, Sarko Go Fishing. Mas Bro, sore ini kita kembali mancing di spot kemarin kayak di video ini. Go nanti Pak. Boom. Wah, yo. Woi. Mas Bro. Sabar. Kemarin saya ada mancing ke sini pakai umpan cacing. Hari ini kita coba lagi pakai umpan berbeda. Kita pakai jangkrik ya Mas Bro. Kalau untuk peralatan biasa, joran murah meriah. Tapi kalau dimakan serasa sahdu. Oke lah Mas Bro, nggak usah lama-lama, kita langsung gas aja mancing. Ini sekitar jam 4 lebih, kita berangkat jam 3 tadi. Perjalanan hampir 1 jam Mas Bro. Memang jauh nih, tapi ya udah, kita bersyukur sudah sampai sini. Saatnya kita mancing. Oke Mas Bro, let's go. Oke Mas Bro, umpan pertama kita pakai jorannya dulu. Nanti rencana kita mau pakai ini, kita mancing dasaran Mas Bro. Jadi kita tenggelamkan paling dasar, jemblung lah kalau di sini orang jemblung. Oke, bapak nih. Wow, bener Mas Bro. Strike. Petik lagi, petik bongsor. Memang ini spot istimewa Mas Bro. Nih. Digede petiknya. Mantap. Lanjut. Kanan Pak. Kanan Pak. Walah. Tuh. Cebol. Potek Mas Bro, mantep. Ganteng ya Pak. Wih. Mana Mas Bro, petik again. Akhirnya Mas Bro, mantep. Itu belum pas tadi. Ini ke arah sana aja ya Mas Bro. Wah lah, ini Mas Bro. Wes kene gimana Bro? Nah, loro ya. Jelas tenan.
Oke. Anti mumbul. Topot Mas Bro. Wah, nggak bawa serep ini pelampung ya. Yang ini kok nggak kerja yang ini. Bagus Mas Bro. Bonus trek, bonus trek. Mantap. Baik Mas Bro. Oke Mas Bro, nampaknya sekian dulu video dari saya. Hari ini kita udah coba mancing di spot ini pakai jangkrik. Tapi menurut saya memang spot ini mantapnya pakai cacing Mas Bro. Pakai jangkrik mau, cuman kayak ini kan yang kecil-kecil ganggu Mas Bro. Kalau cacing mungkin dia belum sempat ganggu, hantam dulu sama bediknya Mas Bro. Oke lah Mas Bro, tapi lumayan kita dapat termasuk yang banyak juga. Gede-gede juga ya Mas Bro. Oke lah Mas Bro, mungkin sekian video dari saya mau pamit undur diri. Untuk tetap bantu dukung kemajuan channel ini dengan cara like, comment, dan subscribe-nya gratis Mas Bro. Oke Mas Bro, sampai jumpa di video berikutnya. Bye bye.